Kerja mau-maunya. Udah beresin gitu. Ini dikerjain tuh. Tahu. Ini kagak bener mah nih. Saya kan jadi berantem juga. Lu dikocok sana, kocok sini. Udah dikoprok lu. Oh, kalau obat siapa tuh di situ? Kalau naruh obat jangan sembarangan. Hanya bawa obat bengek tuh, obat bengek. Obat mali tuh. Pohonnya tinggi, buahnya jarang. Paling enak orang budak pergi kemana yang larang. Taruh di mana ya, Pak Teh? Tete budek kagak denger kita ngomong kagak ditimpalin. Tetenya ngopi mulu, budak amat gua soek. Pak Teh, ini taruh di sini semua. Beli kopi mana ini nih? Enak di kopi biar nggak ada mereknya juga. Ini buku-buku di sini apa naruhnya? Apa kurang ke tengah? Bete. Begini rada kental lagi. Tahu apa dah? Ngopi dewek teman mau gak dibagi. Nih, barusan nyanyi leh. Nyanyi. Enak lu bisa lagu Jaipongan loh. Jaipongan bukan begitu lagunya. Jaipongan. Dada teing akan lalaki mah rahep hatena. Jali-jali loh. Ya. Jali-jali lagu Betawi leh, enak. Lah iya jali-jali bukan begitu nadanya, lain lagi. Ini dia si jali-jali. Iya. Dari buset. Pagi-pagi hantu udah diseksa bacotnya. Emang udah demenan orang anu loh, sinden loh. Siapa? Orang Sumedang. Pacar saya. Awin aja masih sinden leh. Makanya pacar saya dia namanya Iis. Hah? Iis orang Sumedang. Kang Tahu. Ya. Tapi suaranya macan bete. Yang tukang rebab. Lah tukang rebab mah laki. Rebab mah rebab nih. Bukan orang kata si Iis sinden. Ale. Gang. Dong. Kenan. Iya. Naruh sono. Awas dong. Kan kalau begini pada rajin, pada gini hari pada sampai kan namanya kita resmetnya. Ya kena kewajiban, Pak. Bang Mariano, gimana lu? Kagak ngeliat apa? Pakai otak apa kerja? Kalau nih gitu dong, jatuh deh. Gimana sih? Bukan RT, gua gampar lu. Tuh, Kak, pegangnya. Harus perintah kono. Mari, kerja yang benar. Gua ilah kayak mandor, baru nyampe. Orang anak emasnya RT. Wah, jangan ngotot lu, Mari. Bukan anak. Ini palanya ke sono, Nur, ini. Lihat dong mata lu kemana sih, Nur? Palanya pindahin sama palanya. Pindahin dia, jangan berani nyanyi lah. Sampai nyanyi lagi berantem. Nah, halo. Tadi. Bener tuh. Dah. Tuh. Habis pada mau udah. Udah sana lagi sih, nggak bisa kerja lo. Kerja mau-maunya. Udah Nur, beresin gitu. Ini dikerjain tuh. Tahu. Ini kagak bener mah nih. Saya kan jadi berantem juga. Lu dikocok sana, kocok sini. Udah dikoprok lu. Oh, kalau obat siapa tuh di situ? Kalau naruh obat jangan sembarangan. Hanya bawa obat bengek tuh, obat bengek. Obat mali tuh. Obat mali? Lu tahu apa? Yang mau gue beliin. Obat apa itu? Yang lagi dirembes. Kayak bola air. Ini kenapa? Masuk kopi cuma segelas PRT doang, saya kagak. Airnya habis. Beli kopi itu tuh. Ya, Pak. Cepetan. Berapa gelas? Ya, duit hancur amat ya. Ya, alah. Banyak hancur lengket. Orang pasar nih. Ya, selama sebulan ini gak ada objek. 600, 600. Lah merah-merah amat duit. Ya, ini. Bapak ada yang bawa. Berapa? Setengah gelas aja. Kopi 3. Heeh. 3 gelas. Kopi 3, pisang goreng 5. Sama sisanya rokok sama korekin sekalian. Rokok sama korek pisang goreng segala kopi 3 gelas. Bungkus, rokok 2 bungkus. 2 bungkus dah. Emang ini kopi segelasnya gocap. Kagak ada. Sekarang mau di mana-mana kopi 500, Kak. Lah paling kagak 500, ini 500, ini 300, itu segala kopi, segala rokok, segala kereta. Gimana? Kopi berarti sih emang segelas sih? 500. 500. Kopi segelas 500. 500, sekarang mah di mana juga? Terus kalau segelas 500, sekilo cuma berapa duit ya? Jadi berapa puluh ratus gelas itu sekilo. Ya tahu. Kopi tuh segelas tuh beli tuh. 200. Segelas tuh 500. Rokok tuh. Ah, ilah udah deh, Nur nih taruh Nur jadi pengen dulu. Jadi warung udah pada nganggur aja. Gue juga kalau lagi agak ada duit makan gua, emang sayang apa? Ya emang pelit ongkos lah. Lah duit sampai kayak popok. Lah, kemarin tuh Jemur apa? Dijilat lagi. Megang duit kayak makan durian ya. Ya, namanya kalau ngopi bareng-bareng ini ngopi sendirian. Pak RT, ngomong-ngomong nih ya. Kebetulan Pak Lurah belum nyampe. Oh. Ya, pas kita ngobrol-ngobrol. Iya. Kayaknya kesenian Betawi kayaknya udah kurang ya. Kurang perhatian atau gimana maksudnya tuh? Padahal masih banyak kesenian Betawi, Pak RT. Apa? Kesenian Betawi kayaknya Kesenian. Kesenian. Kesenian kenapa? Nian. Dan lain. Kesenian bukannya nian. Nian anu Jepongan, yang pimpinan Jepongan. Itu mah nian anak curug. Kesenian. Kesenian. Kesenian Betawi seperti Tanjidor ya. Kesenian. Iya. Kenapa kesenian? Kayaknya gimana ya? Punah aja udah itu. Kita hampir habis. Nah, gimana tuh, kurang Pak RT tuh? perhatian. Kurang perhatian tuh kayak Pak RT. Ya emang kesenian memang begitu. Kesenian soalnya nggak ada pemimpin, di atasnya nggak ada. Maksudnya? Coba aja lu lihat ya enggak? Ya enggak, Menteri Pertanian ada, Menteri Olahraga ada, Hah? Menteri Kesenian kan nggak ada. Makanya dari menteri kesenian. Wah, matang di puun otaknya nih. Bener. Emang gak ada menteri kesenian? Ya kan kalau lagi diperluin masih mau gak diperluin. Iya ya namanya seni. Tapi yang ini kan kagak ada di atasnya. Ya, iya bener, umpamanya gedong-gedong kesenian lain ada. Gedong kesenian Betawi mana? Ya, mana? Iya gedong, nah gedong kesenian. Nah, Ya enggak, gedong kesenian lain-lain ada. Coba gedong kesenian Betawi ada enggak? Itu yang di jalan Tamrin yang madep ngetan, yang 2 tingkat, itu apaan itu? Gedong? Yang dekat jalan Tamrin yang madep ngulon. Yang 2 tingkat. Itu mah bang. Tamrin Pair. Jalan Tamrin yang 2 tingkat. Itu gedong kesenian Betawi bukan? Yang mana? Mana? Ada gedong kesenian Betawi. Jalan Tamrin itu yang 2 tingkat yang ada pocongnya ke atas. Baru direncanakan. Oh. Baru direncanakan gedong kesenian Betawi. Direncanakan, baru direncanakan, baru 3 tahun apa rencananya? Wah. Rencananya berapa tahun jadinya? Ya rencana direncanakan, tapi dibikin mah kagak. Oh, jadi rencana doang. Yang penting rencanakan. Nah, habisnya rencana itu kan untuk perangsang buat kita. Nah. Buat perangsang. Buat angan-angan kita gitu ya. Angan-angan nanti dibikin, Tapi sekarang belum nggak ada. Jadi kesenian apa yang ada? Ini Pak Lurah. Apa ini ngomong kesenian? Lagi ya. Jadi lagi ngomongin Pak Lurah. Nah, terus? Ini ngomongin kesenian kenapa? Maksudnya kesenian Betawi ini kayaknya Oh, lupa. belum ada gedongnya maksudnya Pak Lurah. Oh, mau minta dibikinin gedong buat kesenian Betawi. Dibagi juga apa? Udah. Kayaknya serius nih ngobrolnya. Ya justru itu. Tadi mau ngomong menungguin Pak Lurah. Nah, terus? Saya udah nggak nahan sama Pak RT ngobrol. Masalah kesenian Betawi kan banyak banget. Tapi seperti Tanjidor, wayang kulit udah hampir habis. Emang habis bener tuh Pak Lurah? Enggak, hampir. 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 Cuma bukannya habis, hampir habis. Hampir habis. Oh, hampir habis. Hampir punah. Hampir punah. Jadi kayaknya memang kesenian itu kurang bagaimana ya? Kurang tanggap apa bagaimana itu orang-orang itu? Ya makanya Pak Lurah, padahal di masyarakat di kampung sih dibutuhkan banget itu Pak Lurah. Ya, kita sih kesenian Betawi asal berbisa-bisa aja. Lah, kok bisa-bisa aja? Ya kalau kebanyakan yang belum bisa. Tapi sih nggak ada yang ngatur. Ini kayaknya menyambung nih obrolan yang tadi itu kayaknya menyambung. Sebab saya itu dapat surat. Jadi besok pagi kita akan kedatangan seorang artis terkenal. Artis terkenal. Iya. Dia di sini mengadakan riset Nah, kesenian tradisional. nah itu baru tuh orang yang mau tahu urusan Ngomong.